avec Laure Morali, née en France, qui vit depuis des décennies à Montréal, qu'elle voit comme un carrefour, c'est elle qui le dit. Laure, ça va? On peut y aller? Voilà. Elle a publié une dizaine de livres. Voilà. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Laure Morali. Des extraits de mon prochain recueil qui s'intitule Orange sanguine. La vitre baignée de froid, le café fume. Y a-t-il un rêve de papillon dans l'air pour me rappeler que je ne rêve pas? En plein milieu de l'hiver, manger, écrire, 3 heures, orange sanguine, beaucoup de thé. Les voyageurs, les voyageurs, les voyageurs. Et derrière eux, du sel. Pauvre valise qui fuit. À l'est de l'est, sous les plateaux chers de lichen, blanc sablon, le désir naissait de la vague dans les halos verts d'un pub irlandais. Il s'évaporait de nos corps détrempés, pour mieux revenir en fumée mauve, dans un cimetière d'égo naïve, un jour de souvenance. Ça arrivait, aussi à Montréal, au goût de l'été qui déclinait sous des guirlandes de ballons roses. Une simple envie de jouer au billard avec tes cheveux, pour mieux voir un rêve, tes yeux refléter un rêve 1000 fois répété jusqu'à ce que je m'y attarde. L'ombre d'une île découpée sur l'eau calme, de l'émeraude, du turquoise, du bleu-gris insistant, là où la terre s'écoule dans les cascades du soleil, la répercussion à perte de vue d'un jeu d'enfant. Tu dis H, je dis lumière envolée des cendres. Feuilles brûlées remontent au ciel, plus légères. Je suis là, assise, dans un lobby d'hôtel en plein centre-ville de Montréal. Je sens ma respiration infime dans le brouhaha des travailleurs en tailleur et costume. L'air monte et descend dans mon ventre. La musique d'ascenseur ne me pèse pas. Il y a ce tapis au motif 70, des lignes courbes, que j'aurais pu trouver laide. S'il n'y avait ce matin la voix des chefs dans la grande salle. Mon ami que j'ai aperçu pianoter sur son iPhone. C'est peut-être ce petit déjeuner que je viens de prendre au soleil avec une autre amie aux cheveux noirs. Ou seulement l'émotion de l'air qui circule dans mon corps. Mais ce matin, ma propre respiration m'apparaît comme un miracle. La chemise blanche, des pommiers en fleurs. Chaque pétale qui s'ouvre me fait entendre ton souffle. Aux yeux longs, de pétales de pommier, un papillon. Viens, marchons, il fait beau. Les goélands volent. Un pigeon prend son bain dans la fontaine. Regarde, derrière la montagne, ta poitrine se gonfle d'un encouragement. Montez cette rue. Si tu as l'impression d'avoir déjà vécu ce moment, dis-toi que c'est ta dernière chance de savoir profiter du souffle qui te propulse.
Le bord du ciel tremble sur nos jambes. La montagne te donne à boire son ombre, ton rire bleu, léger. La barque d'un pétale tournoie dans l'air chaud. Tu soupèses sa chute. Loin de la mer, je vois la mer, pleurs de printemps. Ce bruit mat que fait le pétale en tombant, la délicatesse trahit un lourd pressentiment. L'aile du papillon sur la peau, la feuille craquante du maïs, clair écho. Des pommiers abattus par la hache du voisin, les pétales tombent de mes yeux. Vivre avec sa parole, comme on vit avec ses yeux. Chaque mot attend son heure. Ce que l'on voit revient d'un temps collé à l'ombre. Le pétale dans sa chute profite de la déflagration des secondes en souvenir de sa naissance avide de feu. La terre n'est jamais loin du ciel. Merci.